Yog npaj yawm ntses, npaj cai ntses leev. Pab no khwv noj nim no nyob tas tas na. Dej no cai ntses leev, pam mooj thiab, pam mooj thiab ntses leev thiab. Ub, cov ko los siv tib si mas ub coob luaj li. Nkag ntoo ntws hwb. Pam mooj tiag npov txhom hau na. Txhom ntses hnub no, cai ntses leev ntses pam mooj. Tuaj daus hnub no, tuaj daus ntses leev. Tus dej no peb yuav tuaj nrhiav ntses leev na, nyob rau sab Mees Loob Xas, 516. Saib lawm ib chim peb yuav daus ntses mas tso peb saib dua. Cov dej no muaj ntses heev, muaj ntses tiag. Tuaj mus nrhiav noj nrhiav haus nyob rau yav toj siab. Tuaj mus nrhiav ntses lawm. Hav zoov tuaj mus nrhiav ntses na, nrhiav ntses, cais ntses leev. Pab no ntag, ua pab kos nyob, cov ev ev ntawd ntag. Ua pas ntses na yog. Nrhiav ntses leev, tuaj mus yawm ntses leev. Toj siab tus lub neej kaj siab lug. Cov no mas cov tuaj txhob txwm tuaj nrhiav ntses noj li corona xwb os cov no. Cov no ntshai corona heev. Nej yuam kev os. Vaj Tuam, koj tsis nqa teeb ntais ib chim peb yuav cas ci no lawm. Nqa mus rau kuv hnab ris ne. Nkag hav zoov lawm. Toj siab ces zoo no thiab. Ntsia laj kab los ua zoo kawg tas. Teb chaws no lawv tsis nyiag cov xov hlau no cas? Cov ntses, ces kaum me nram liab ntawd. Ua cas? Loj neeb nyeeb. Tsis ho loj caj tshwj as. Ntses nkag dub dub vog hauv xwb. Txhom ntses leev tauv dej. Tauv qhov no ntav ntag. Ua no yam los puas ntxiv. Saib dawb hnub no tuaj txhom ntses leev. Ntuj los los nag thiab mas tab tom tshav tsis kub. Zoo tiag tas, ib pliag saib txhom ntses ib tsam mas thaij peb saib vib thi cais ntses leev ces cais li no ntag. Laib no, saib no, ntses leev, ntses leev ne, ntau tiag tiag ntses leev. Peb tuaj cais ntses nyob rau yav 56 Mees Loob Xas no, ntses pem no tab tom khaws ntses. Ntses ntoo tas tas lawm, ntses tas tas lawm. Qhov me tseem tshuav ntau, lub thoob ob lub kawm pem xwb. Tseem mus cais ntxiv li ntawd. Peb ntses ntses hauv tshuav raj xyoob mas qab tshaj plaws. Qab tiag lawm peb ntses, peb yuav noj ntses qab tshaj lawm. Ntses leev xuj ne, qab tshaj lawm. Noj ntawd qab tshaj lawm. Ntses rau mov dab tsi na, ntses ncu ho tog raj xyoob. Cov quaj no tsis tshua qab ntses meej na. Tsis yog ntses qab tiag no. Qab tiag. Ob yam me me. Noj ntses leev lawm. Tsom kuv tseg kuv tsis dua tsom no me. Tsom luag tej mov su tas li xwb. Hnub nej los peb mam coj nej noj cov qab tshaj no. Cov xam hoo xwb. Qab xwb tham xwb. Qab xwb tham xwb. Qab kawg. Tus wb qhov wb nroo nroo ces qhov no mas. Cov twg mas tuaj noj, tuaj txog noj qab tshaj. Qab tshaj. Cov no muaj menu ntau yam, muaj xyws muaj pus. Koj tsis hau, hau peb tug. Koj mas yog ua.